Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Moi reporter Soshila with video journalist Rachi. NLTV team moikhan yate Health and Family Welfare te ahina ase. Doctor Dimsu, State Immunization Officer, tai ke log pabole karne. To tai ke log paina aji tai ke etu, etia internet te hoishe koile bi etia, as per some report, etu vaccine loina, COVID-19 laga vaccine loina thakia tu etu manu bishi muri ase. Aro yate TTS koina etu bimar tu main tu TTS koina etu lagi ase koishe. To etu la symptoms khan tu ki ki ase koile tu, matha bikha aro blurred vision and chest pain thaki jai, theng khan phuli na thaki jai, shortness of breathing, abdominal pain, etu khan bi hua ase koishe. To etu khan tu moikhan Nagaland te, moikhan Nagaland state te kiman manu khan affect hoi kena, aro kiman manu khan yate Nagaland te etu la problem tu report te, record te ase na nai, tai ke huda hudi kuri lobo. Aro moikhan yate vaccine loina thakia tu, is it safe? Moikhan Naga manu khan kiman vaccine loina ase, etu khan tu safe ase na nai? Aro moikhan panic kuribole lagi na nai, etu bi huda hudi kuri lobo. Moikhan etu 2019 etu pandemic shuru hoi jaise, ena kurina 2020 te manu muri kena aro etu la cases khan te bishi hoi jaise. And in 2021, after one year, 2021 pra etu vaccine dia la tu shuru hoi jaise. To etu la percent, out of 100% kiman manu percentage tu loina ase, vaccine tu loina ase, etu bi doctor loti jana jani kuri lobo. Aro vaccine tu tate alag alag vaccine thakishe. To etu kiman category thakishe, aro difference khan tu ki ase, etu bi huda hudi kuri lobo. I am Doctor Imkong Temsa. I am the State Immunization Officer, and thank you very much for bringing me aboard in your show. Actually, amar Nagaland te 2019, I think 2019 eneka pra information pai kena, we started gearing up for this COVID-19. And then, eneka 2021 pra vaccines, various vaccines, they started coming. Ahibole start hoise. To first to aman Covishield vaccine paise. Etu Covishield vaccine to pai kena, I think, aman laga coverage to around first dose to it was around 60 plus percentage. Then we got Corbevax vaccine, then Covaxin bi paise, then Sputnik vaccine bi paise. So these are the four vaccines which were available in Nagaland. But Sputnik to bisi bhag to etu private hospitals khan pra on demand and on payment te thakise. Rest of the vaccines, etu Government of India aro Government of Nagaland pra available kuri di kena public khan sob karne free of cost thakise. Etu ase vaccination laga to. Then, of course, aman laga coverage to it was iman bhal thaka nai, but it was more than 60% first dose. And then, different age groups ase. It was not many, you know, many, all the age groups eneka bi nohoi. It was 12 years and above laga thakise. And then it was health workers khan karne ekta group thakise. Then, high risk people khan karne ekta group thakise. Then 12 years and above ekta group thakise. So there were many groups in between. Etu karne in sob club kuribole to it's very difficult. But safely, we can say, like, our coverage was more than 60% in the state, na? It was vaccination laga to till date. Okay, but since last year, 2023 February, since February, we don't have any COVID vaccines, and we have not been intending any also. And Government of India bi etia tok COVID vaccine to eku supply kura nai. Aman COVID vaccination to three dose hisab te dise, dose one, dose two and booster dose. So, dose one to immediately dise, then within one month like that we gave the second dose. Then booster to Government of India pra approve kurina, I think it came around one year later like that, we were asked to give the booster dose. So basically, immunization aro vaccines khan te apuni saile to, usually the efficacy of the vaccine bi sai, etu la opor te aman immune system to kiman build up kore, etu bi sai. So most probably, the competent authorities kun kun testing kore, vaccine khan laga immune system khan sai, etu khan para they must have calculated that first dose mari kena, second dose mari kena, then to increase the immune level, booster dose bi lobo lage. So that is why booster dose are taken. By now to sob manu jani kena ase, etu COVID to once infected, the primary center to lungs ke affect kore. To lungs ke affect kura to, it damages the lungs, and then most probably, in many cases permanent damage bi kuri thake na. To COVID infection with comorbidities, that means like apuni laga dusra infection, sugar laga bemar, nohole bi etu chronic lung disease khan, nohole bi dusra apuni immune system laga olop problem thakile, what happens is, etu COVID pra it makes the matter worse. Etu ase. So complications set in hoy, etu prai etu, you know, the mortality rate bi bishi increase kore, etu ase. And then lungs laga problem enika hoa karne, that is why we needed ventilators lage, oxygen lage, enika bishi kotha ulai jaise na. So that is one of the reasons. Okay, definitely it damages the lungs. Thrombocytopenia is one of the thing they say causes. But complication, you know, aman ita tok to Nagaland te to no hospital, no district hospitals, even private, they have reported any complication due to COVID vaccination so far, dei, till date. So aman etu Nagaland te tu enika report eku nai. So aman, we should not panic, okay? And panic nokuribo lage. Aru etu ase, since we have not reported. Now, yes, court has got involved. Tahan para etu taking up the issue. So they are setting up special technical groups. So I think aman sab etu court laga technical group laga report rukhi kena we should wait, and then etu report to ketia ahibo, tahan etu aha pachete, then I think we also, we can start a new sort of study or something like that. Aman Nagaland te bi ki ki complication ase, etu laga study to tetiai start kuribole paribo after the court finishes its investigation na. To etia to aman Nagaland te to eku enika studies bi nai, and no reported cases due to COVID vaccination. In future, correlation olai kena, studies kam kuri kena, correlation kiba enika olaise, and then linked to COVID vaccination, then I think we, the government of Nagaland will take a decision then. But etia to on assumption to kuribole napare to. We don't even know, like, yes, social media and other platforms say many people are linking this and that and all that. But is it a thorough study? Was it a proper study done with all the protocols and all the necessary, what, permission and all that? Eninka thakise koile to Supreme Court para etia investigate kuri ase. Once tahan laga investigation khotom hoi kena, if something has to be done, then I think the government of Nagaland will definitely do. But so far, because there is no clear cut report, Government of India para bi aman eku communication nai concerning this side effect related to COVID vaccination. And because of that, even in Nagaland, we don't have any reasons to be panicky. Okay, etu sob manu ke kobo mon jai. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.